twg yuav tsav tsheb ceev ua luaj li ne? Koj yog? Nas Lais puas nyob tsev ne? Tsis nyob, kuv txiv tawm sab nraud. Kuv taug kev deb tuaj kawg ua cas nws tseem tsis nyob thiab ne? Ua no me ntxhais. Kuv txiv twb rov qab los tsev, caw koj los tsev, koj los zaum tso. Caw. Ua li me ntxhais. Thov caw koj zaum ntawm ko. Ua nyob zoo. Niam tij, tsis tas npog ntsej muag los tau. Qhov tseeb tiag kuv yau Nas Laij lawm ob xyoos. Txhais tau tias kuv tseem yog nws kwv thiab. Niam tij, koj tseem nco qab kuv thiab los? Kuv yog Kav Lav ne. Ua Kav Lav los, zaum zaum ntawm no. Peb sib ncaim tau ntau xyoo lawm, zeem tsis tau koj thiaj thov txim. Ua muaj xwm dab tsi koj ho tuaj txog nram peb zos no thiab? Tuaj noj tshoob ze ze ntawd kuv thiaj los xyuas nej xwb. Zoo siab koj tuaj xyuas peb. Ua tsaug me ntxhais. Tsis ua cas. Dej toj siab qab kawg. Koj npe hu cas no me ntxhais? Kuv lub npe dab tuag hu Rani na. Npe zoo kawg, cev dub dais thiab kuj tseem puab cai kawg thiab. Rani, leej twg muaj lub tsheb dawb dawb ntse ntawm peb qhov rooj ntawd na? Yog koj los sav? Yog kuv mas. Koj tseem tsis nco qab kuv thiab los? Ua Kev Lav los sav? Yog los mas, yog Kev Lav mas kuv kuj tshua nco qab koj thiab mas. Kuv los kuj laus kawg lawm thiab plab los kuj loj ntsis thiab. Me ntxhais, mus nqa dej tuaj peb haus saib. Hu tias yog nej tsis nyob hauv tsev lawm mas ntshe kuv tsis tau dej haus li los. Tab sis puas tas koj tus me ntxhais Rani twb nqa tuaj kuv haus lawm, laj siab kawg thiab. Hnub no koj tuaj saib kuv ua rau kuv zoo siab kawg. Tsis ua cas kiag, tsis ua cas kiag, kuv los kuj zoo siab ib yam thiab. Koj niam mus ua mov, zaub mov rau pais kuj tau thiab, zaub mov los kuj ntxim qab kawg thiab. Ua tsaug txiv hlob, tsis cia li es koj tseem ua mov tos koj thiab ntag, noj dab tsi noj. Os, me ntxhais, koj nqa cov zaub no mus, rau qhov kuv lub plab tsis haum cov zaub no, koj nqa ib co zaub tsib thiab mov kws los rau kuv noj xwb. Ntev ntev lawm mas sib ntsib yuav tsum noj mas. Yog mas, yog kuv noj tau ces kuv yeej noj tag nrho koj cov no tib si mas. Koj hais tam sim li cas na, yav tag los es tub noj kab tsib tej qhoom, noj suab thaj tej choj es tseem yuav hais li noj nqaij txhiab nqaij ci xwb es hnub no lawv mus tsev tas lawm wb kuj noj wb yam muaj siab lug xwb mos, tseem yuav hais li cas. Yog lawm phooj ywg, tam sim no kuv txawv lawm ntau, ntuj pub txoj hmoov nyiaj rau kuv tab sis ntuj kuj phum txoj hmoov mob los nrog thiab na. Mob plawv thiab mob ntshav qab zib thiab mob txhua tsav yam thiab ntau yam mob, yog li ntawd kws kho mob thiaj li tsis pub kuv noj ntau yam no na. Tus es cas koj tseem mus ntseeg nyoog kws kho mob thiab? Cov neeg yuag twb tsim nyog noj mis nyuj, noj txiv hmab txiv ntau yam qab qab zib ntawd. Neeg muaj zog li koj es tseem yuav txwv hais tias tsis noj yam ub tsis noj yam no. Koj mloog kuv me, kuv mam piav lub hauv paus ntawd yog huab cua nkaus xwb. Ntseeg kuv, los nrog peb nyob nram no thiaj zoo dua, tsis li ntawd ces kws kho mob yuav tsis pub koj noj kom txog hnub tuag. Tsis yog, kuj tsis yog cov kws kho mob tab sis yog huab cua ua rau kuv noj tsis tau xwb na. Yog hais tias koj tsis noj ces yuav tuag xwb tiag, noj koj tsis tau tuag. Ua li kiag phooj ywg, zoo siab kawg. Phooj ywg los wb sib ntsib hnub no ua rau kuv nco thiab xav txog yav tag los. Kuv los kuj xav li thiab tiag. Yam dej tsis txaus sub na. Kuv mam muab dej los ntxiv. Tsis mus tsis mus, zaum sib tham me ntsis xwb los kuj tau lawm na. Ua koj poj niam noj qab nyob zoo thiab as? Noj qab nyob zoo thiab los mas. Yog li kuj zoo no, koj muaj pes tsawg tus me nyuam lawm na? Peb leeg, tus tub yog tus hlob ho ob nyuag ntxhais yog ob nyuag yau. Ua li ntag, yog li lawv puas tau muaj ncuav muaj yig na? Qhov no ntawd los qhov uas muaj teeb meem loj rau kuv nyob niaj hnub no na. Ua, koj tseem nyuaj siab tus dab tsi? Koj twb yog tus muaj hmoo muaj txhua yam lawm ne. Nas Lais, koj pom vaj tsev loj, koj xav tias ntuj pub txhua yam rau yus, tab sis koj xav yuam kev na. Ntuj pub ib yam rau yus xwb na. Hais txog kuv tsev neeg, kuv xav qhia rau koj, ntuj txhav txhua yam ntawm kuv mus lawm na. Mloog mloog, saib nws hais dab tsi lawm kuv tsis tau tau thiab. Koj muaj txhua yam, tsheb koj muaj caij, Nyiaj txiag vaj tsev koj kuj muaj es koj tseem yuav dab tsi ntxiv thiab? Txoj kev tau zoo nyob hauv nruab siab, nyob hauv lub tsev no, nyob puag thaum ub los na. Kuv tau mus nram nroog kom muaj txhua yam nyob hauv kuv lub neej no na. Kev luab sab phuam lam uas nyob nram nroog tau ua kuv tsev neeg puas tsuaj thiab qaug quav mus ua li yam tag li na. Hais txog zaj no, kuv tu siab kawg li tiag na laiv. Lub vaj lub tsev loj tod tsis yog kuv qhov chaw sov siab kiag li na. Tiag mas yog yias dej kub dej npau xwb. Kuv txiv a, nej zaum sib tham lom zem kawg tsis no los ib pliag muaj mob pov pas. Ua tsaug me ntxhais. Muab rau koj niam xwb os. Muab los thiab seb. Na lais, kuv xav thov ib yam ntawm koj, koj puas yuav pub rau kuv tau? Ntuj, me phooj ywg, lub tsev no leej twg tuaj thov dab tsi los kuv yeej tsis pub rov tes dawb tes npliag. Koj yog kuv phooj ywg, xav tau dab tsi hais los kiag mas. Rani, kuv xav tau koj tus me ntxhais ua kuv tus nyab no na. Me ntxhais. Yuav hais li cas no koj niam? Kuv xav kom neb txhob yig kiag, kuv xav tias me ntxhais Rani yuav ua rau kuv tsev neeg rov qab los tau. Kuv tab tom xav tias peb yog neeg txom nyem, ntshe peb yuav tsis muaj nyiaj txiag nrog cov neeg nplua nuj li koj ua tshoob no na. Cas koj thiaj hais koj niam tij? Kuv yeej tsis yuav ib qho khoom phij cuam li. Yog koj kam xwb ces kuv yeej muaj hmoo kawg li na. Nyob ntawm nws tus ua txiv hais. Kuv kuj pom zoo xwb. Pom zoo los? Kuv yuav rov qab mus tom tsev es mus ua npaj lub tshoob tos rau nws thiab. Rani, ua cas me ntxhais? Ua li cas koj quaj? Koj tsis txaus siab qhov yuav mus yuav txiv los me ntxhais? Tsis yog kuv niam, kuv nco txog tij laug, yog muaj tij laug kuv thiaj li yuav zoo siab heev xwb na kuv niam. Lub rooj tshoob yog muaj kuv tij laug ib leeg los txhawb xwb, tab sis yog zoo li no, leej twg yuav los txhawb tswj kuv lub rooj tshoob? Txhob quaj me ntxawm, koj tij laug tsis yuav nyob qhov twg los xij. Txoj kev sib hlub niam muab thiab nus muab yuav tsom kwm koj tij laug tsis txhob tau txoj kev nyuaj siab li na. Puas muaj leej twg nyob hauv tsev ne? Ua koj tuaj los muaj hauj lwm dab tsi tuaj na? Kuv xav tuaj nrhiav ib tug hu ua Ntsos no, koj puas paub nws? Ntsos yog kuv ntag tiag. Yog koj los yog no mas zoo siab heev. Kuv xav kom koj txib cov neeg mus thauj cov khoom nram tsheb no na. Ua tsi? Khoom tsis yog koj li, tab sis yog niam phauj li na. Ob tug no rov los los? Ua siab ntev me ntsis tso, tsis yog nkawd xav los, kuv twb los kom kuv coj nkawd los. Koj yuav rov qab mus zoo zoo los koj cia kuv muab koj pav nrov tsheb ntawd mus na. Kuv tij laug hais tias kom koj ua siab txias no Ntsos, ua siab txias me ntsis tso Ntsos, tsis yog li ntawd ces yuav ua li no. Hais yam. Au John, kuv tsis xav muaj plaub nrog koj. Thov koj cia li muab lub tsev rau niam phauj zoo dua. Kuv tsis xav muaj plaub nrog leej twg, thiab tsis xav kom leej twg muaj plaub nrog kuv. Koj cia li tawm rov qab mus na, tsis ua li ces koj tsum tuag xwb. Kuv yeej yuav mus, tab sis ua ntej niam phauj yuav tsum nyob nws lub tsev tso. Ntshe koj tau deev niam phauj tus ntxhais lawm pob. Tsis tsum kuv muab koj nkaug kom tuag kiag ntag na. Koj yuav muab lub tsev rau niam phauj los tsis muab? Thov, thov, txhob txoj sia thiab. Khiav mus tsis muag. Thov, mus hauv tsev tau os. Txij no tod yuav tsis muaj neeg tuaj ua saib tsis taus koj li no lawm. Me tub, kuv tsis paub yuav muab dab tsi pauv koj tej txiaj ntsig li os. Kuv tsuas tshuav me ntsis nyiaj txiag ntawm no xwb. Tau lawm, tau lawm phauj, khaws tej nyiaj ko kho lub tuam tsev no na. Tiam sis ua neeg nyob ua dab tsi yuav tsum muaj pauv txiaj ntsig. Yog mas, tsim nyog kuv yuav, tab sis kuv yuav tsis yuav, kuv mam mus yuav ntawm cov neeg nplua nuj. Yog li kuv mus lawm na, pab mus. Nyob zoo nej na. Saib mas, tiaj tog kaum tes tsuas cav hais tias nws yog ib tug neeg tub sab, neeg tsis tsim txiaj, tiam sis ua cas kuv mam tau ib tug tub siab tawv thiab siab zoo li nws, hmoov zoo heev. Yawg hlob Thaj Xeem, koj puas paub dab tsi tshwm sim tam sim no? Yawg His Laj xwm xav tias nws yog tus loj, nws muaj peev xwm rhuav tshem peb lub luag hauj lwm lawm thiab na, koj puas paub? Nws tseem ua dab tsi nplawg ntias ntawm ko, tsis muaj leej twg tawm tsam tau nws li los? Tsis muaj leej twg nyob hauv ntiaj teb no yuav heev npaum li tus txiaj xeeb no na. Yog li peb lub koom haum ua li cas lawm? Tam sim no peb lub koom haum heev kawg nkaus li na yawg hlob na. Tsis hais poj niam los txiv neej, yeej nyiam peb txhua tus li ntag ho yawg hlob. Poj niam los nyiam thiab los? Yog li no kuv yuav tseg nyiaj ntau ntau rau qhov no, kom Xoob Nas hu nkauj qhov no puas zoo thiab? Nws tsis kam tuaj li yawg hlob. Vim li cas? Nws tsis kam mus hu nkauj lwm qhov, leej twg xav mloog kom mus tom tsev xwb no. Kom mus mloog tom tsev xwb los? Koj yog leej twg? Txiaj xeeb tus heev uas nyob thaj tsam ntawm no, yeej tsis tau muaj leej twg tsis kam ua li kuv hais li. Kuv los tib yam, yeej tsis muaj leej twg yuam kom kuv hu nkauj tau. Niaj hnub no txhua txhua tus poj niam tuaj nrhiav noj thaj tsam no yuav tau mus hu nkauj tom kuv tsev. Tej zaum koj tuaj tshiab koj thiaj li tsis paub kuv. Tsis li koj yuav tau xav mus xav los 10 zaus ua ntej koj txiav txim siab tsis nrog kuv mus. Tej zaum koj tuaj qhov no thawj zaug thiaj coj xws li no. Ua ntej koj yuav nce los saum ntaiv no, koj yuav tsum xav 100 zaus. Qhov zoo koj rov qab mus ntshe zoo dua. Ua ntej muaj xwm tsis zoo. Kuv cov qhev hais rau lawm, kuv xav tuaj ntsib niam nkauj zaj ua ntej tso. Vim koj no tiag ne. Kuv npaj siab tuaj mloog koj hu nkauj, tab sis thaum tuaj txog kuv pauv siab lawm, xav tau koj mus ua kuv tus, tsis xav mloog nkauj lawm. Puas cas me ntsis thiab mas, koj yog leej twg yuav muaj ntsej muag hais lus li ko rau kuv tus me ntxhais ntawm no no yuav? Ntuj, ntuj, xav hais tias me ntxhais yuav heev no, leej niam tseem heev tshaj me ntxhais thiab ob niag nyuam tub no. Kuv muab txiaj ntsig rau niam phauj tso. Cia kuv sim muab kiag rau nws thiab so. Muab tau kiag, cab kiag mus ntawd. Tso kuv na. Coj mus kiag na, cab mus kiag. Yog no, cab kiag mus ntag, cab kiag mus ntag, coj mus ua kuv tus kiag ntag na. Tij laug ntsia ntawd. Tso nws mus. Leej twg yog tus hais? Tsis tau muaj leej twg muaj cuab kav hais li no rau yawg Txhiaj Xeeb no. Yog li ntawd nws yog leej twg? Qhia los saib, qhia koj los saib koj yog leej twg. Nov ntag lauj, Hais Raj na, tus uas neeg cav thiab neeg ntshai tshaj plaws hauv lub zos no ntag. Koj yog tus kom kuv cov qhev muab lub tsev rau pog Lam Tham puas yog? Lub tsev ntawd yog phauj Las Thas lub tsev na. Txiaj Xeeb, nej mus txeeb ntawm kuv tus phauj Las Thas xwb puas yog? Cia li tso tus poj niam ntawm ko mus. Koj tseem yuav ua plaub nrog kuv vim tus niam ntiav no thiab los? Txaus los tsis tau koj na? Yeem lawm pob. Tij laug, tij laug, kuv coj txiv Ceeb Xwm tau lawm, thov txim tau, tau li zog lawm, koj pom ua cas? Koj yog Txhaj Xeeb los sav? Koj lub txim twb tsis tau tag, cas koj txawm tsis tuaj ntshav plaub ntshav ntug li no lawm? Yog ua li cas los xij kuv, tub Ceeb Xwm, txhob los qhuas kuv kev tso koj nyuaj siab. Coj nws mus. Txhob tuav kuv, kuv mam mus kuv. Hais Las, kev sib ntaus huv txuj plawv kev tsheb no yeej muaj txim nyas ntau yam nkaus na koj puas paub? Yog has tas kuv coj koj mus kaw los yeej tau hab na. Thov koj zam txim pub rau nws thiab, koj yuav tsum txhom cov neeg phem ntawd xwb. Txawm yog le kuv xav tsis ntes nws, tab sis ncu ntsoov tas lwm zag tsis txhob ua ib zag ntxiv le lawm. Yog ua le kuv ntes koj, mog cia li mus tod. Ua li, kuv mam mus sib ntsib dua na. Koj hais li cas los zoo me ntxhais? Peb noj mov yom niam yom? Peb noj mov tas peb mus tom khw kiag xwb. Nyob zoo me dab tsi, koj los los? Peb tab tom yuav pais noj mov es koj tsis txhob tos peb na. Tau pliag tso. Txiv, mas nws lig heev ne, ces peb yuav tsum tau mus. Me tub los yeej ne. Nyob zoo txiv. Au txiv, cas koj los sai luaj li na? Niam, nej tos kuv ntev heev lawm as? Kuv xav nrog koj tham qee yam. Os, txiv muaj dab tsi tag kis mam sib tham los pom. Hnub no lawv muaj sib tw neeg na, peb mus tam sim no thiaj yav na. Hnub no nej txawm tsis muaj sij hawm los nrog kuv tham li ntag los nej na? Txiv, koj tsis paub tias peb twb npaj ua ntej los lawm no los? Leej twg yuav paub tias koj rov qab los lub caij no? Kav liam mas txiv, cas los txog tsev thaum twg pheej yuav muaj sib cav xwb. Poj niam tsis paub tus txiv es tub ki tseem tsis paub txiv thiab los nej no na? Ua peb tseem tau mloog lus qhuab qhia ntawm koj thiab los? Es tsis yog, vim poj niam tab tom muab kuv lub tsev no ua ceeb tsheej rau nej nyob lom zem xauv npo, tab sis yam uas lom zem ntawd tab tom yuav ua kuv lub tsev no puas ntsoog mus. Kuv tau txiav txim siab lawm hais tias kuv yuav muab kuv tej cuab yeej tuam txeem no cob rau ib tug me ntxhais ua tus saib no. Txiv, koj hais dab tsi no txiv? Tsis yog koj nrhiav dua niam yau los? Ua neeg nyob yuav cia kev phem los yuj yeej tsis tau kiag li no na. Yuav tso tseg, txhob xav, txawm xav los yeej tsis tau lub vaj tsev no li lawm no na. Hais dab tsi no txiv? Txiv, koj yuav tsum noog saib kuv puas yeem tso pob. Nws yog leej twg? Nws yog kuv tus phooj ywg tus ntxhais na. Os, nws yog koj tus phooj ywg tus ntxhais los? Yog li ces lawv kuj ua neej nplua nuj ib yam nkaus li peb thiab ntag kuv txiv, puas yog na? Lawv ua neej tsim txiaj tshaj peb lawm ntau. Kuv twb pom los lawm os. Yog li lawv nyob qhov twg na? Lawv tsis nyob hauv nroog no, lawv nyob yaj sab na. Os, tsis tau txiv, koj coj neeg yaj sab los peb tis nyab tsis tau. Yog tej, peb kuj yog neeg nyob yaj sab ib yam nkaus thiab. Txiv, kuv xav hais koj kom koj txhob hais lus tsis tsiv li ko. Kuv hais qhia rau koj tias kuv tsis tau xav yuav poj niam no na. Txiv tub, kuv twb nrog lawv sib teem tag lawm na. Tab sis kuv tsis lees paub lawv na. Koj yuav tsum mloog kuv hais. Yog koj tsis yuav poj niam raws li kuv hais, kuv tej qub txeeg qub teg koj yuav tsis pom ib qho kiag li na me tub na. Tuag zoo dua txiv puas siab puas ntsws tag lawm. Wb mus, mus Vicky. Laus Yej, koj txiv yog neeg tawv, nws xav kom ua raws li nws hais xwb no na. Kuv niam, yog kuv txiv tawv ncauj tiag, kuv yuav tawm lub tsev no mus, thiab kuv yuav tsis kam yuav neeg ncaj sab los ua kuv tus poj niam. Koj puas nyob qhov twg? Nyob tom qab choj los? Koj yuav tau xav kom zoo. Niaj hnub no vim koj txiv tej nyiaj txiag thiab nws lub npe zoo, koj thiaj li muaj ntsej muag. Txoj kev yuav poj niam tsis yuav ua koj raug txim mus tas sim neej no na. Yog zoo kuj nyob ua ke mus li xwb. Yog hais tias tsis zoo, ces muab nrauj kiag mus mam nrhiav dua tus tshiab xwb. Tej nyiaj txiag ntawd tsis khuv xim, yog hais tias nws tau nrog siv lawm ces kav liam xwb, mam nrhiav dua lwm tus tsis ua cas. Xav dab tsi me tub, kav tsij mus thov zam txim ntawm koj txiv es cia li ua li koj txiv hais xwb mog. Kuv txiv, kuv thov koj zam txim rau kuv. Koj yuav kom kuv ua dab tsi, kuv zoo siab ua raws li koj hais tag nrho. Ua li los? Kuv tus me tub ua rau kuv zoo siab kawg nkaus li lawm lauj. Tsis ntxhov siab los koj txiv? Daws tau ib txoj kev ntxhov siab thiab, tab sis tseem tshuav wb tus me ntxhais yog tias koj niam. Tsis txhob txhawj txog yog tias li, nws ib tug neeg zoo nkauj, ib tug neeg muaj txuj ci, muaj ib hnub yeej muaj neeg tuaj nrhiav nws xwb. Koj vwm los cas? Ib tug poj niam yeej yuav tsis tau ob zaug txiv li na. Koj yuav hais dab tsi li ntawd? Ob tug me nyuam ntawd sib yuav ib yam li ua si xwb na, koj tsis nco qab los? Kev sib yuav, txawm sib yuav thaum yau yau los nws yeej muaj nuj nqis ib yam nkaus li thiab na. Koj tsis nco qab lawm pob? Vim koj ua neej muaj puas yog? Ua li no tsis tau lawm na. Kuv yuav mus nrhiav kom tau dis phav rov qab los tso, mam li los hais txog me ntxhais yog tis tom qab. Raws li saib mas tus me ntxhais no daim ntawv mas muaj hmoo kawg nkaus li na. Nws yuav mus txoj kev twg los yeej muaj hmoo mus rau txoj ntawd. Yog li muab me tub daim ntawv los kuv sim saib saib. Kuv sim saib saib. Txiav ia tshiab cas tseem plooj luaj thiab ne, kuv sim saib tso. Daim ntawv no twb yog Raki Chandai los sav. Daim ntawv no twb yog kuv ua tus sau ne, koj txheeb Raki Chandai thiab los? Nws yog kuv tus txiv ntag. Tiag tiag ntag los? Tim Phab yog kuv tus me tub ntag mas. Yog koj yog Raki Chandai pog yog? Yog kawg mas hlob. Tej zaum koj yuav tsis nco qab kuv lawm, vim tias tseg tau ntev los lawm na. Koj nqis pem Yaj Sab los thaum twg lawm na? Thaum cov mob tshwm sim pem Yaj Sab na hlob. Peb tsis muaj txoj hmoo, peb txiv tau tso peb tseg vim cov mob ntawd. Cov neeg pem zos tau khiav tas tib si lawm, kuv thiaj tau coj kuv tus tub los nyob hauv nroog no. Li koj tus me nyab ne? Kuv tus nyab los? Yog mas, kuv twb nco tau tias koj tus me tub qhaib nrog Kais Laj tus me ntxhais lub sij hawm thaum nkawd tseem yau yau ntawd no na. Kuv tus no ntag yog nej tus mej koob, ua cas koj hais tias kom mus yuav poj niam ib zaug ntxiv thiab, tus nyab tuag lawm los? Tsis yog hlob, kuv tus me nyab nyob zoo, tiam sis niam txiv tib hais tias peb yog neeg pluag. Ua li cas no? Sib yuav cas tseem los nyob tsis tau ua ke thiab no? Tsis yog xwm dag ua si na? Tsis yog dag ua si, tiam sis lawv tsis kam tus ntxhais los nrog wb xwb. Hlob, nkawd txoj hmoo puas rog los ua txij nkawm? Tsis los, kuv saib tsis taus, tsis txhob cia nkawd sib yuav zaum ob, yuav ua li no yuav puas dab qhuas xwb na. Kuv saib tsis taus rau koj, kuv mus lawm na. Tos me ntsis tso hlob. Sawv dab tsi li ntawd ne, mus lauj. Kuv niam, cov lus uas hlob hais ntawd muaj tiag tiag ntag los kuv niam? Muaj tseeb tiag los mas. Ua cas koj tsis qhia kuv yav nram ntej ib na? Nws yeej tsis muaj nuj nqis dab tsi os me tub. Kev txij nkawm yog qhov tseem ceeb. Ua cas niam koj hais tias tsis muaj nuj nqis, yog vim li cas na niam? Lub sij hawm no peb thiab lawv sib fim tsis tau lawm me tub. Txoj kev muaj thiab txoj kev pluag yog tus laj kab kem peb lawm mog me tub. Yog li ntawd ua tshoob thaum twg los lawm no niam? Lub sij hawm ntawd peb nyob ua ib zog, peb ob tsev neeg sib hlub heev. Tus ntxhais leej niam tau tuaj thov thiaj li tau npaj rooj tshoob rau neb, vim xav tias nruab ze nrog yim neeg nyob koom zos. Muaj ib zaug kuv tau mus ntsib Thim Laj, nws tau hais txog kuv tus nyab hais tias tau cem niam heev thiab tseem hais ntau yam tsis zoo rau niam. Lawv cem li cas no? Cem li cas rau koj no niam? Lawv cem tias niam yog neeg pluag, lawv tsis kam tso lawv tus ntxhais nrog niam los. Niam tau ua siab ntev thov lawv ntau zaum, vim tias koj txiv tau npaj siab xav tau yuav tis los ua koj txiv nyab. Me tub, Kaim Laj tsis kam cog kev nruab ze nrog cov neeg pluag li peb lawm. Nws cem tias niam phem ntau yam, thiab nws saib niam qaij tias niam pluag. Nws hais tias kuv me tub tsis phim nws ntxhais, txij thaum ntawd los niam thiaj tsis mus ib zaug ntxiv. Txhob nyuaj siab kuv niam, kuv niam tsis txhob quaj ntxiv lawm mog. Lawv ua rau kuv niam tu siab heev, kuv mam ua rau lawv kom lawv tu siab tshaj qhov lawv ua rau kuv niam no. Ntawm niam tus nyab, kuv thov cog lus hais tias kuv yuav coj kom tau nws rov qab los ntsib kuv niam na. Yog kuv ua tsis tau kuv tsis yog koj tub. Niam, thov koj qhia lawv chaw nyob rau kuv saib. Mus tsuag tsuag mas, cas nej tseem ntse ntawm koj dab tsi na? Nej tos ib pliag tso na. Lub tsev zoo nkauj npaum no yog kuv poj niam lawv ntag pob. Hais kom Tsheej nqa mov tuaj nram no rau peb noj na. Ua li. Ob, ntawd yog yus tis. Ntsia ntxim nws nyuaj siab kawg nkaus na. Ob, nyob zoo niam. Niam los? Ob, tus ntawd yog kuv niam tais ne. Ob, ntuj ntuj ntuj, tsis xav tias yuav yug los nyuaj siab li no na. Nyob zoo niam. Nyob zoo tij laug. Nyob zoo. Ob, no los kuv poj niam ntag las. Ua zoo nkauj thiab las. Tsis yog dog dig na. Ob, ua cas lawv tsev neeg nyob txhij nyob txhua li ne, tas tseeb los. Nyob zoo niam. Nyob zoo me ntxhais. Tsis xav tias nws yuav zoo nkauj npaum li no na. Hnub no lawv nyob txhij nyob txhua, niam tais, dab laug, kuv me nplooj siab, kuv me niam hluas. Ob, yuam txiv dua twg lawm ne? Cia nkag mus tam sim no zoo dua. Niam, tus thawj tswj hwm teb chaws no leej twg ne yog? Kuv niam. Nyob zoo niam. Koj yog leej twg na? Kuv yog Di Phaj, kuv tsav tsheb tog tog tw na. Tsheb tog tog tw? Yog los mas, kuv yog Yam Kis tus tub, tsav tsheb tog tog tw na niam. Yam Kis twg no? Dab tsi no? Koj tsis nco qab tus phooj ywg Yam Kis os, thaum ub nej nyob ua ke pem Yob sab los? Kuv tsis muaj ib tug phooj ywg Yam Kis no na. Tus neeg tsav tsheb tog tog tw leej niam yeej tsis yog kuv tus phooj ywg ib zaug li. Koj kav tsij khiav mus tam sim no. Kuv tuaj thov koob hmoov ntawm niam thiab kuv coj kuv me nplooj siab rov qab. Tus zaum ntawm no tiag. Kuv hais tiag tiag los mas, wb twb sib yuav puag thaum tseem mos mos ab lawm ne, koj tseem tsis paub. Lam Yej, coj nws tawm mus tam sim no na. Thov thiab mas niam tais. Koj yog leej twg tiag tiag? Thov dab laug, kuv twb yog koj yawm yij thiab ne. Es kuv yuav tawm mus li cas tau? Kuv yog koj yawm yij na, koj tsis paub los cas? Niam, tau nws yog leej twg os? Kuv tsis paub thiab. Tej zaum niag neeg ntawd vwm xav tuaj ntxias dag peb tej nyiaj txiag kom nws tau peb tej nyiaj txiag xwb. Mus, peb mus hauv tsev, mus Vicky. Koj tsis tuaj qhov no ntxiv li na, yog tseem tuaj thiab kuv ua txhab tawg kiag. Ua li no dhau dhau lawm, nej ua li no peb tus tij laug dab tsi? Sawv daws tsis txhob txhawj, kuv mam siv kuv lub sij hawm ua kom kuv niam tais lawv to taub kuv, es nej tsis txhob txhawj xeeb txog kuv nawb mog. Nyob zoo txiv. Koj los dab tsi ntawm no? Kuv yuav los koom kuv tus muam rooj tshoob no. Ib tug neeg tub sab li koj yuav los lees ua kuv tus tub tsis tau. Kuv tsis pom zoo tos txais. Kuv txaj muag kawg nkaus uas muaj ib tug tub tsis tsim txiaj li koj. Kuv twb xav dai tuag niaj hnub no lawm vim yog muaj niag tub tsis tsim txiaj zoo li koj ko na. Txiv, txij thaum koj yuam kuv tawm lub tsev no, kuv thiaj li tau nrhiav yug kuv tus kheej. Koj tseem hais tias kuv tsis tsim txiaj, rhuav koj ntsej muag thiab no los? Koj tsis txhob los koom kuv tus me ntxhais rooj tshoob no. Yuav mus qhov twg yeej meem mus. Txiv, koj yuav kom kuv tawm mus tsis pub kuv foom koob hmoov rau kuv tus muam los? Hnub uas koj tawm ntawm lub tsev no mus lawm, koj tsuas ua tej yam uas tsis zoo nkaus xwb. Koj xav tias koj yuav los koom koj tus me muam rooj tshoob no tau li cas? Yog koj tus me yawm yij chim tau koj ne koj yuav hais li cas? Vim koj tus me yawm yij no yog tus uas nyob hauv nroog no es koj mus tsim plaub ntxhov nyob rau nws. Tsis txhob muab txoj kev phem tsis zoo coj los ua rau kuv tus me ntxhais muaj kev nyuaj siab dua ib zaug ntxiv. Thov koj mog, thov koj hlub koj tus muam thiab, es thov koj tawm mus, txhob rov los ntxiv lawm. Txiv, kuv mam ua li koj hais, kuv mam mus deb deb kawg kom txhob raug teeb meem rau kuv tus muam thiab nej. Kuv mam mus kom ntsej tsis hnov muag tsis pom kuv kiag ib sim neej txiv. Cov me ntxhais, nej puas pom Rani niam na? Ua tsaug mog ntxhais. No me ntxhais, koj tab tom yuav mus ua lwm tus neeg lawm nawb. Me ntxhais txhob xav ntau, ua ib tug poj niam thaum tiav nkauj lawm yuav tau muaj cuab muaj yim mog. Thaum ua tshoob kos tiav lawm koj yuav mus nrog lawv nyob na, es koj tsis txhob ua kom niam thiab txiv poob ntsej muag me ntxhais. Yuav ua ib tug neeg tsim txiaj kom koj niam koj txiv tsis txhob poob ntsej muag na mog me ntxhais. Na Lais, thaum twg Nkauj Nyab mam tawm los? Vim kuv yuav maj mus tsev lawm. Kuv mam mus saib los. Rani yog kuv ib tug me ntxhais xwb, nws kuj yog ib tug ntxhais yaj sab, nws yeej tsis paub qab hau dab tsi li. Yog nws ua yam twg tsis raug siab, thov koj zam lub txim rau nws thiab mog. Koj yuav hais li ko ua dab tsi? Kuv yuav yog tus ua koj tsaug ntau ntau vim koj pub koj tus ntxhais rau kuv lawm na. Na Lais, kuv phooj ywg, kuv tsis yog tuaj coj nyab, tab sis kuv tuaj coj tus ntxhais rov qab xwb na. Thov tso siab thiab mas, rau qhov wb yog phooj ywg. Txhob txhawm poob siab. Ua li. Koj niam, me Rani mus yuav txiv lub niag tsev khoob vaj khoob vus yuav cas nyob li os. Koj ua dab tsi li no? Koj pw koj tsis hle khau, kuv hle kom khau rau koj xwb. Leej twg tso cai koj hle? Kuv twb yog koj tus poj niam ne. Wb txoj me kev ua yeeb yam sib yuav tsis yog qhov tseeb. Koj hais tias wb txoj kev sib yuav yog yeeb yam tso dag xwb los? Kuv txiv yuam kuv kom kuv yuav koj xwb. Kuv yeej tsis nyiam koj ib nyuag qhov kiag li na. Yog li kuv muaj dab tsi tsis zoo? Neeg yaj sab los ua kuv poj niam yeej tsis tau. Kuv poj niam yuav tsum yog cov neeg paub ntaub paub ntawv li tiam tam sim no, los tsa kuv lub hwj chim kom kuv muaj koob muaj npe nrov ncha moo lug, koj puas paub? Kuv yog neeg yaj sab, kuv yeej tsis paub kev cai nroog, tiam sis kuv mam ua siab ntev kawm kom paub txhua yam raws koj siab nyiam. Kuv txiv xa tau koj los nyob qhov ntawm no, los tu vaj tu tsev txhua yam, ho kuv ces cia ywj kuv siab na. Kuv ua dab tsi txhaum koj? Txhob raws chim rau kuv mas, kuv tuaj pe hawm tim tswv xwb. Tim tswv nyob tim ub, tsis yog ntawm no na. Tov tsuas yog tus mlom xwb, kuv tus tim tswv yog tus sawv ntawm kuv xub ntiag no ntag. Koj hais dab tsi li no hauv tsev teev Ntuj no? Hais qhov no tsis tau, kuj mus hais tim kuv tsev sob. Koj hais dab tsi li ko? Me tub, los txais koob hmoov ntawm Yawm Saub saib. Saib ntxiv. Cas tus ntxhais twb muaj tsheb caij tsis caij tsheb, cas caij tsheb ntiav thiab na? Nyob ntawm nws tus kheej xwb na. Tom qab no sov heev, thov qhib qhov rai me ntsis seb. Rooj qhib tsis tau na tus muam, daim iav tsis muaj tus ntswj na. Koj yog tus yawg Hnub Ib sav? Au, yog kawg mas, kuv yog Deepak, tus yuav koj puag thaum tseem yau ib na. Nres tam sim no cia li kuv qw kiag xwb. Tsis tas qw hlo li os, qw los neeg sab nraud yeej tsis hnov li na. Yuav nres tas tab sis yuav tsum yog txog qhov kuv xav nres xwb na. Kuv kom nres lawm, pab kuv thiab. Txhob rawm quaj, txhob rawm quaj. Tseg kua muag cia, mus txog tom tus txiv tsev tso yuav quaj li cas mam quaj. Kuv niam yeej tsis pub kuv yuav koj kiag. Wb twb sib yuav tas thaum peb nyob pem Yaj Sab ne. Koj tab tom dag kuv, koj xav tias kuv yog koj tus lawm no puas yog? Kuv me nplooj siab, kuv mam qhia koj twb tau, wb twb sib yuav tas lawm. Koj niam yog tus npaj rooj tshoob rau wb ntag los mas, kuv hais rau koj paub na. Tsis muaj ib zaug neeg dab tuag zoo li koj. Kuv niam yeej tsis kam kuv rau koj kiag, hais rau koj paub. Koj tseem tsis ntseeg thiab los? Yog no kuv sim coj koj mus cuag ib tug mej koob saib. Nkag kiag los saib, cuag kuv tej mej koob. Nyob zoo yawg hlob. Koj puas nco tau kuv lawm na? Kuv yog Deepak, hnub ib koj twb tuaj tom peb tsev ne, koj puas nco tau na? Deepak yog kiag tus tub los? Yog los mas, kuv yog los mas. Yog lawm, yog lawm, kuv twb ua koj tus mej koob rau koj rooj tshoob ne, lub sij hawm ntawd koj tseem yau yau ne. Ne koj puas nco tau, nws twb yog lawm ne. Txiv hlob, nws tseem tsis kam nrog kuv mus thiab tiag. Thov kom nyob muaj koob zaum muaj meej ne. Tsis peb nws tam sim no na. Kuv tsis tau yuav leej twg tus poj niam, kuv tsis tau yuav leej txiv. Neb tab tom txias dag kuv xwb. Muaj peev xwm hais tej lus no rau tus hlob thiab los? Koj niam qhia kom koj los hais lus li no los? Kuv tsis rho twg ncuav sab. Ua siab txias txias, ua siab txias txias me tub. Me ntxhais, hnub ib nws niam tau hais tias koj niam tsis kam koj mus nrog nws nyob vim nws niam thiab nws nkawd txom nyem heev. Me ntxhais, tom qab sib yuav tas lawm tus me ntxhais yuav tsum mus nrog tus txiv nyob thiab mas. Txawm hais li cas los kuv yeej tsis ntseeg. Tej ntawd tsuas yog thaum kuv tseem me me xwb. Nim no txawm hais li cas los kuv yeej tsis paub, tsis tau kiag. Hlob koj tsis txhob txhawj na mog, hlob koj tsis txhob txhawj. Tsis hais nws los yog nws niam tais yuav tsum paub txog. Kuv yog tus tsev tsev hauv no los leej twg tseem yog thiab? Leej twg ua tus tso cai cov qhev mus so? Niam, nws muaj mob hnyav heev, kuv cia nws mus so lawm, kuv xav tias kuv mam los ua zaub mov los tau. Tsis txhob npau suav kiag, tsis muaj leej twg xav noj koj cov mov ib los kiag li. Tsis hais tus dev nyob rau tsev twb tsis xav yam, leej twg xav noj koj cov mov?